¿Dónde se supone que estoy? Bueno, parece que estoy en la casa de Bendy, en el estudio. ¡Ah! ¿Qué fue ese sonido? Bueno, quizás fue un sonido que viene de ahí. Estoy empujado, creo. Bueno, espero que voy a pasar por acá. ¿Eh? ¿Qué acabo de escuchar? Boris, juro de que yo, Bendy, te voy a vengar con mis propias manos. ¿Eh? ¿Quién apagó la luz? Ah, bueno, quizás fue un fallo técnico. Bueno, ¿cómo se supone que la voy a tapar? Desapareciendo. A ti misma. Espérate. Ah, ven para acá. No. Fin de la parte 1. Bueno, mis necos, este juego no es mío ni nada, yo no lo creé. Solamente créditos para el creador de este juego. Y el personaje de Bendy no es mío, solamente quise hacer un cómic. Bueno, realmente un Animatic, no es un cómic realmente. Pero sí, esto es lo que quiero decir. Si quieren de que haga un video de Planta vs Zombies héroes, déjenlo en los comentarios o denle like o suscríbanse y podré subir gameplay de ese juego. Ya sé, voy atrasada ya que el juego viene de hace tiempo, pero ya lo he jugado, entiendo la temática, así que no voy a estar como, ay, como se ocupa el juego. Así que espero de que quieran que juegue ese, o si no quieren, nomás sigo grabando videos de lo que yo hago. Bueno, chao mis necos, nos vemos en el siguiente video. Chao.